Díoghait a d'urbhla, seachtain na Gaeilge atá ann. Gach bliain, céiliúirtar ardteanga fud an domhain, ón gcéad lá de bhí mhórta, go dtí an 7 Ní seachtain é nói, ach tugtar seachtain na Gaeilge Tá an oiread sin imeachtaí siúl, an seo in éireann, thar lear, líne, agus in áit na ibre, is scolanna, agus timpeall na háite fad. Ní éadtha gan a eiceáil. Lá éile páraigh suna dit. Is deis iontach an Gaeilge a Skype, ardteanga a churchan cín, agus ar gultúir a chéiliúra. I mo fust agus i mo héal, bíam ag céiliúra bhliain na Gaeilge, nó saol na Gaeilge, ach bíon seachtain na Gaeilge éifeachtach, mar tosíonn daoine gan focail bith an Gaeilge a úsáid agus a chluisteáil sanna gná imeachtaí an tíal. Má tá tú i London, ba mé ag múna cúpla focail an 1 de bhí mhórta san ionad éireannach London. Ticéad an seo. Má tá tú i Máille Nuachtlitir, ba mé ag caint san éile leabhar Máille Nuachtlitir an 10 de bhí mhórta. Ticéad an seo. Seo 7 rud 10 le rá i ri seachtain na Gaeilge. A 1. Díoghait. A 2. Ein chrac. A 3. Conas atá tú. A 4. Tá mé go maith agus tusa. A 5. Maidin wa. A 6. Tróna ma. A 7. Oíche wa. A 8. Bhaithlam cup an té. Bhaithlam pianta Guinness. Bhaithlam glinne isce, ledahal. A 9. Guribh maithagat. A 10. Tá fáilte roiit. A 11. An bhfuil Gaeilge agat. A 12. Iontach. A 13. Grá mór. A 14. Slán. A 15. Túair ara. A 16. Tó go bugé. A 17. Lá éile páraigh suna dit. Tá sé I gcónaí in am atosú, do Gaeilge a ausú, agus snas a chur de scileanna. Nuair a úsáideann tú focail mar seo gach lá, fásan de éon bhúnaín, agus spreagann sé daoine eile. Buin tríal as. Má tá níos mó uat, feidhm a chuirsa séir in aisce híos, nó féach ma thaobh gréasáin. www.irishwithmolly.com Le haidh achcuiní in íos lódáilte. Grá mór. Molly.